Mana hospital no. hospital no sing ista baksa ang bono sago nung na ninta to se nung na ninta to se nung abo hake beber ko pasa ding ebo sago ay da baro di nung ano sali sibang rodi abo rodi to kaisa ista kom poroi chung khali dui jona se diti khayo iro chung thupong chapong kaisa bab song tipraju sikla hingke tabuk bo boroklia bukung bara chini tiprasa burui hingke bo boroklia botamo sidasi mal si mal tamo mal obo je sanai borok si saiman si obo tamo mal bo boroklia sikla nai thokpano bo boroklia bo mal si asuk kelai mal bo mal bang kabo soi meya tini ang norok no sana thangmani norok full kok khana kang norok buji mane tini ang tamo kok sanane nai chini tiprajuk burui bazaro thangka hingkai sikla ba kaijak o buni dofane borok tam hene kok salai sidasi oi dekho mal aitase ei kona hanadi mal faidongo mal si buni nojoro chungti prasarok mal singoi thangka mal bo mal bang khobo sayo sawe maya baksa tamo salai তোমরা জাতি একদম সহজ পাইতে মাল পাইতে একদম সহজ নরংনি বরক ন হিংকে মাল মানানি ক্লাই একদম ক্লাই কিচা মিচা রিখা হিংকে ন কিচা মিচা খানিকা হিংকে ন কিচা মিচা দামনি বাইক মা কাকা হিংকে ন ও মাল মাসি মানু পুরা ক্লাই ব মাল অবনর কামগা সামান কানা ও বড় রক ববন মাল হিন অব একমাত্র চিনি তিপ্রা সারক chini bukung bara hingkai buini bagai tabuk borok ya mal si mal mobile sanam nai mobile mechanics rok mobile dugan tabu joto jagano burung burung khuluk jak tongo joto sabo hingke buini dofa bukung kolok dofa chini yangkai to bazar emon system je o kasar tuisi lai thana nango chini borok thanga hingkai tam khailai mal mal oi dekho mal naita se mal mal hey ayo ayo didi ayo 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 actually bor mobile sanana ne thangya phano bor mobile paina ne thangya phano bor haksan sin horoi tongo omo mal tamke tiprasa mal klai phu actually do ang tini sawano baksa borok sajak klai jaknai baksa borok ba sajak nai tini ini borong ni hingga hingkai baksa ani nojoro ang nukha bai thang haisi baksa kai thas thangti nai bo nangmo nangya bo recharge ungo MB phano danan thang tong nai number sangka number phano rika bo nai ang nukha haisi an thani proof bo tongo proman bo tongo an thani ang bai thang no proman proof bo tongo an thani haisi thango chini baksa baksa chini tiprasa angorok chini tipra jugrok rok মানে যত ইয়া কয়েকজন থাঙ্গো আং নুখা হাইছে নাম্বার রিকাবো ট্যাক্স খাইও কক সাবো কারণ কয়েকটা ওয়ানসা আনিবো ফ্রেন্ড দङ বরক সামানি বাইনো আংবো জরা জরা নুগু হাইছে সাইমানো লাইন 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 আনি থানিছে আসু বুড়ি সিকলানি নাম্বার করই আং সিকলা ফানো বরকনি থানি চিনি বরকনি বুড়ি সিকলা নাম্বার একদম লাইন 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 ফটো সহ মা বরতে মার্কা ফনুগু বর ট্যাক্স খাইমানি কক সামানি চাট আনো ফনুগু আনি বদল তংলে ওয়ানসা ফনুগু দেখো আমি তোমরা জাতে লগে কথা কই এই সব আঙ্গু শুনলে মাঝে মাঝে তুমি কেমনে পাইছো নাম্বারটা হই দিছে ও ভাই একবার বাই পটিয়া হিংকা বড় খাই ন বার ট্রাই খাই তংনাই আগি আং মা পরিমাণে মজুক দङ একেবারে না পারিলে দেখো শতবার একবার বাঙি হিংকা বড় হাঁচি ট্রাই খাই তংনাই নুং সিনি বড় হিংকে তাম সিসি খাবারা কিচা রাং গোনাं বাইক গোনাं আইফোন গোনাं বকলাই নং সিনাই বলে নুং রিসি দङ হিংকা বড় বানো মাল ন ফাল সিনাই বলে o mal tam ni bagai ung sisi khut bai thang ni bagai hino angkai khut bai thang ni bagai si bui bai ringja ko mal hinai
nungri tong mani bangan over kelai malung jago ta kelai mal dam kom ni mui kutung abone bangan nono mal hino mungparo borok mal bujika borok liya mal si tini ang o kok ma samani hingke nor dongor tibi nugoi mankana omo ek staff ni bisingo si godana ka khamung na bo wansa sitara ka kham slabjak rumal khajak chini tiprajok burino bo joto bini body part ni mung joto sawoi bo sano mal sano bo mal bosu sahos naidi alka borokno saida mano sawoi maya chini borokno je bukhuk phaimani sawoi sanoi mal tum mal hinoi tongmano alka borokno manja tami bago hingke chung buni nojoro borokni nojoro borokni mokolo chung bosi borok liyo tipra sarok joto mal si mal chung ang yang khanamani hingke gari roko mal dadi haising phano it phano aborno se mal hima khanao taw kha chini borokno si mal hinoi mung pharoi toni baisu mal Agartala thangnai di abo borokno sabo bike higurugo mal nasukjak kubangma tipra sa mal pu tipra sa mal tabo tongo thangnai nukhana horo mal phalnai rok horo Agartala berayoi 300-400 bai mal bikri khayu sel Agartala khakjano borok control khai tonu mal phalu damni malu bo aso dam bo ya 300-400 engkano mal phalu borok actually vibe song borok tam sisi borok totrawo gonti kanoi bere khechau gonti ketreng khempung tonga jatta borok jate borok mal phalnai sini jakna jak mal phalnai je phaising ti borok Agartala sohor guri khengke ketreng ke bui je sup tukui tongmani phano maijai tongmani phano photaphat yak suai kana e aise khajak laina jat mal phalai phaika mal phainai paigana hale sala bat bare ro te prasane bodnam rohbai suga haije bro buibai bo sajak tongo ta haine bagana mal salta motamo henai hingaba ma buibai mal hine mung pharjak sinai bele tini bo ang saya o mal hi mane ang si bokhro kharap jaw tini ek staff ek hospital job khlailali tongoi tipra sa hinoi saiman tongoi si boto obo tini bobai chasmai tongnan bago bo sano ha bini body part ni mung khoi direct mal sano mal chung tipra sar bor thang soi ke cinta khanai ri bab song chuno kok sanani sak nangliya chini izzat chini man sorman abono bui important one suliya tamge chung yong suk phano dam gori khe Triprawati prasarok ni yong suk phano dam gori khe dam gori khe chung jemon itbatao nai di itbatao samung tangnai rok borok no sabo dam riba tini borok bai baksa chuno nukha chini hawo tini borok ni nojoro hingke borok ni mokolo hingke chung o itbatao samung tangnai rok bai baksa si chuno jesa phano sai tongmano borok chung kono jaga thangoi chini gas phuti mani kuroi kono jaga thangoi chini bagoi khorang ti sawoi chini bagoi aino thangoi je chuno koplai khairenai kuroi jotono borok ni koi jaibo tumi joto chini borok thanai no tini rom jakha bo romboi tlang jakha godana ka kham wansa tini khara saimano bo nadi tangnani nakardi angkisa kok sitra bo sajak tu naisi bo tangnani chano karan baksa o comment ang pori nai mani dongor tv ni o comment nondorok bo thangoi pori nai ke nuknai baksa ka sao bini tombung sayane bakano bo haike sajak kanata buino khai saya bono kha tani sa ang actually umahai je mahai kok sanai takuk chungnang sana musungu norokta umahai je samane norokni chatutui je samane noron bo bul tongo kintu kha nangmani jinista norong thani tabuk phano phayaku
karon umharok nang ke chung khama nango haise botini bobo musungmani jathingke oburi bo musungmani jathingke botini social media phaibo bo sagal sana nangala khamo bo bin mal sanka bo bin mal bono ri khamo gapa gapri bo chol thang pai khamo bo thang pai khamo tini sob borok ek baksaya haise sob borok soman jata dojona hamya ong tong hangke te dojona bo hamya bo chung sawai maya haise tini agartala berayoi mal phal tongnai rok borok no chung hamya ma hino haise chaya ma hino kaisa phun ni bagoi kaisa bike khiguru ga asungna ni bagoi nijini sak no 200 300 bai bikri obono relayu phalayo borok iphone manani iphone baksau iphone ni chokoro nijini jan pran thango nijini langma ariwo haise iphone tini ang chini tiprasar no ang hamya samani yabo buini bukugo chini tiprasa buri rokno mal himani khana ka bokhrok uri thango haise uri wani dimak kharap jai thango haise angte bisi kok sana thangli aba apsong orota sanani thangka hingke je bui chuno mal hinmani chini tiprachuk rokno chini borok rokno chini bukung bar rokno je mal hinai bui ringmani orani bisingo baksa baksa borok ni bol ni karonai si tini abo hai kolungu mal baksa ubungu mahai bor hai ni bagano mal hinuta abo hai ni bagano kalai hinuta baksa riwo rang puisa ni luboi riwo baksa phone ni luboi riwo thajing ang samani hai baksa riwo hai ni bagano borok mal mal hinu ringu jungzoli hile jungtong khainai jungzoli u thik no baksa o agartala sohoro rinai ri tongo ha hingga borok kalai no hinai ang nukha silongo ang 12 bochor tongkha borok ni bukung kolok rong no bahai khlai to ni sisi borok ni himot kore silongo haiji lama gana gana achugo mane phalo khosai chaoi thango mendra rang 1 taka sanmaya sanma poti dugan se subai ne subai akatano tui achugo flag packet rok kuai rok tok tui rukjak rok chana rok khosai chai thango ani khasi bondor tongo ang nugo rang sanane himot kore haiji haike to ne jago borok silongo china rokha borok jonom hai khlayo wansuk na de chung borok tong abono sao chung tamni bago hai khlaijak kale bason layo kale mai khlailayo kyabo thanja kore ti prasar thanja ungde hine chiri khongnai sa chiri khogoi tongo khorang khurung ki chigri sakno patla khai chai nuya kobor jawai chin borok khai sak ni motok mani bo betala motok pani khamayung datang min obose sir dinam jong angkai siro ri gata hupera wa jete mita sala ngang te bisi kok sali aba song chai rok sajak kan nakar de hambai hor ka ham malai nen ro by next video